O ni a vakamacalataka na yasana o Ra, na kena vakatokayacataki. Oti au ni qai semata vata ena so tale na itukutuku makawa, wili tiko kina na nomuni vakaraitaka na veimatanitu era a duri tu ni se bera ni solia o Viti. Au a kurabuitaka na itukutuku ya. Levu, levu tale ga era tukuna tiko mai ni ra kurabuitaka. Na taro au via taroga qo, na cava e sega ni vakaisosomitaki kina na itukutuku qo ena vuli Jokaravi mai koronivuli? Vinaka vakalevu sara, ia. Vuli Jokaravi mada ga se vuli veika vakaviti, e. Au vakabauta ena vinaka sara ga me vakaraitaki vei ira na luveda ni e duidui na keda iwasewase ena veitabagauna. Sa matau tu vei keda na gauna oqo meda wiliki keda na dua na matanitu vanua, vei iratou na le tolu, e, na Kubuna, Burebasaga vata kei na Tovata. Ia oqori na vakasama oqori ni tolu na matanitu vanua e noda vanua, e vakasama vou sara. Au sega ni kila na gauna cava e tubu kina, ia au sega ni vakabauta ni tu na vakasama oqori na 1940, tubu beka na 1950, 60, dua na gauna oqori. E sala vata kei na noda sa soqoni vata ena tauni, na vanua ni cakacaka, vata kei na veikoronivuli curu bure. Vata kei na isoqosoqo ni lotu. Ena dua na vakadidike vinaka meda kaya, e tekivu mai vei na vakasama ni wase e tolu ni matanitu, na matanitu e Viti, e ka vou. E baleta ga ni vinakata meda wasewasei ni da tiko vata vakadui kaikai ena dua na soqo, ena tauni, se na koronivuli curu bure, se na koronivuli beka ni lotu, se vanua ni cakacaka, me vatukoula beka, na vanua da soqoni vata kina, me rawarawa na wasewasei keda. Ia ni da dikeva na kena dina se vica na matanitu vanua e Viti mai na daku ni Kuila, eda na raica kina ni viavia 40 beka.